Naglobo na sa 345,548 na pamilya o 1,669,507 na persona ang apektado kan pagbaha dala kan bagyong Kristine sa Bicol Region. Basado sa datos na pigpaluwas kan Office of Civil Defense o OCD Bicol kasubagong alas 9 nin aga, sa Albay, 53,798 na pamilya o 224,216 na persona hali sa 246 na barangay ang naapektuhan na kan pagbaha. 253,061 na pamilya o 1,283,536 na individual hali sa 692 na barangay sa Camarines Sur. 768 na pamilya o 2,403 na individual hali sa 18 barangay sa Naga City. 8,980 na pamilya o 41,152 na individual hali sa 167 na barangay sa Masbate. 1,743 na pamilya o 5,778 na individual hali sa 89 barangay sa Catanduanes. 15,253 na pamilya o 68,607 na individual hali sa 176 na barangay sa Camarines Norte. Asin 12,007 na pamilya o 43,815 na individual hali sa 210 na barangay sa Sorsogon. 792 na barangay ang lubog paman gararay sa baha. 37 barangay hali sa tulong LGU ang baha pa sa Albay. 44 barangay hali sa tulong LGU ang baha pa sa Camarines Norte. 599 barangay hali sa 36 na LGU ang baha pa sa Camarines Sur. 9 na barangay sa Naga City, 9 na barangay hali sa 4 na LGU ang apektado pa kan pagbaha sa Catanduanes. 30 barangay hali sa 12 LGU ang baha pa sa Masbate. Asin 43 na barangay hali sa 6 na LGU ang baha pa sa Sorsogon. Mantang nagsubside naman ang baha sa 20 barangay hali sa 4 na LGUs, partikularmente sa Catanduanes asin Masbate. Mientras tanto, 42,121 na pamilya o 151,189 na persona ang nasa 4,186 na evacuation centers sa Bicol Region. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariello Bea.